お、慌ただしいな。何何今度は雷か。おお、やばいの来たぞ。このハンマーは通る、あの通るか。You would not find me good company. I'm sure we'll find lots to talk about.You should have told me before I poured. Why are you here? Just, being polite. You seem like a calm and reasonable person.Are you a calm and reasonable person? If the moment calls for calm, I'd say the moment calls for calm. Yeah. You know who I am? Back before winter set in, there were some misunderstandings. Regrettable ones. But I think we all have a better idea of who we're dealing with. Now, what you did to his boys. Self-defense. Dying is what we Aesir live for. And let's be honest, they were kinda useless.But Baldur, he had value. He was my best tracker, my closer. Yeah, his mind was gone, sure. But he had his uses, and now he's gone because of you. You follow me? You have a debt.
You're no fun anymore. What do you want? How about peace? How does peace strike the esteemed, retired god of war? How about we just don't kill each other? How about you stay home, kick up your feet, seek no quarrel with me, and I'll have none with you. Of course, it means that that one has to stop his search for Tyr. Yeah, we know what you've been up to. Stop it. Tyr's old ways are dead. He is dead. You understand? And then that's it. Then we're square. Shit, I'll even sweeten the deal. I'll let you keep the prisoner that I know you stole. That's right. I know you're in here somewhere, you silver-tongued little shit. Why should we believe a word of you? What have your promises ever been worth? There he is, my old partner in crime. He's lost weight. If he tells you snow is white, he's lying. What kind of wisdom is that? Can't the smartest head alive see past himself? See that we all want the same thing? All right. Here's a deal I know you can trust. I'll settle your debt with my ex. Keep Freya off your back. Keep your boy safe. That's really all you want, isn't it? So what do you say? Don't take all day. About time. いきなりかい。ボールは強いぞ。でトールとオージーの息子を殺してしまったのは、まあ、クレイトスなんですよね。いろいろ訳ありですけど、まあ、その恨みを、まあ、晴らすわけですね、このトールは。晴らしに来たってことか。さあ、戦闘開始でございます。お、ほぼれ。おった。まだ戦うのか。リヴァイアさんどうした、あれ素手で戦うの。リヴァイアさんないよ。リヴァイアさんが素手でか。はい、また弾けなかった。ほっ、はい、あら、一緒に逃げて、いて、強いな。回復があるな。確実にガードしていきたい。おい、これは痛いな。ガードが遅かったのか今のは。またよいしょ、回復やつ。またアルサも倒して、いて、じゃあ、イヴァさん登場。おお、さて、スパーターレイジ発動で回復して、よいしょ。はいはいはい。これ、ジャックの方がいいのかな、逃さないように。ジャック、今日だとね、ちょっと距離が離れてますよ、こうやってね。いて。強いな。おいしょ、あ、私かぶった。いて、強いぞ。
ほう。はい、弾いた。早めのガードがいいのか。よいしょ。はいはい。よいしょ。あ、かぶせた。おお、ほっ、よし。で、これが属性貯めといて、よし、いいぞいいぞ、よし、つえーつえー、通る。パワーはすごいな、さすがに。マグニは息子のことですね、通るの。もう一人ですね、あのトールの息子は。2人ともとあの倒しちゃったんでね。さあ行くぞ。バルドってのはオーディーの息子ですね、息子ですね。よいしょ、避けたるで、そんなもんは。一緒一緒一緒、まだ、あ、いい、はい、痛い。そうだ、確かにこっちは先に手出したわけじゃないからね。思った、これ取れんな。おー、痛いだこれ、これ痛いよ。あった、よいしょ。今のガードか。はい、いた。あのモーションまずいか。ほ、これ取って、よいしょ、ホームラン。よいしょ、おいっしょいっしょいっしょい。はい、お、なめるなよ、力で勝ったのさ。はい、で、まることはねえんだ。一緒にするな、いて。え、終わりか。え、心臓マッサージか。ほう、本性見たいのか。倒すっていうのはもちろんあるんだろうけど、強いところ見せようってことか。 OK、 はいはい、待った、痛いな。ほっ、ほら、そうじゃん。これでチャージしといて、フローズンなんとかチャージしといて、ほっ、はい、ここで殴る。またチャージしとくか。以上、ガードし、わ、大事、凍ってる凍ってる。よいしょ、あい、これ回復取って。そう、氷状態だとね、少し動きがスロー、鈍くなるんですよね、一定時間うまくいくとね。あ、あ、そのあれか、フローズン状態が続くとですよね。説明がうまくできない、すいません。さあどうなる、これ、あ、いてー、つえーな、通る。もうしも、そう、マグリットの兄弟ですね。He died of the wounds you gave him. Oh, we got a model father here. Oh. This feels familiar. What? Don't matter. Wait, あぶない、ちょっとなんかまずい、まずい。しびれてる、これしびれんだな。ほ。よいしょ、また。ほい。回復欲しい。あ、総理回復かったな。押してもらおう。で、フローズンチャージしといて、ほっ、ここで殴る。ほい、少しでも氷結状態を作りたい。危ない、危ない、危ない、危ない。これはこの時は気をつけなきゃいけないな。もしいか、もう一回氷結状態作って、よいしょ、はいはい、また、ほら、また出たぞ。ほい、で、回復取る、回復取る。あれ、その前に危ないぞ。おこ、はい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 、まあ見せるぜ。よいしょ、はいはい、細かく、あ、また捕まった、痛い。
ほう。おい、もっと戦いを楽しめだと。オッケー。よいしょ。また危ねえ。スパーターレイジ発動するか。ほいほい。オッケーオッケー、正し押して投げるよ。おお、すげえ。しかもた外れた。お、やるね。ならばコツコツ行くしかないな。俺待てよ、俺またちょっとチャージしといてね。お、これ避けて、よいしょ、これ当てる。細かくジャグで細かく当てて、受けてから受けてからもう一回受けて、よし、強攻撃、あ、外れた。よいしょ、溜めて回復して、待てよ、ここでダッシュ、はい、はいはい、まだ痛い。ほっ、受けてからの強攻撃、ザクザク、無理だった。はい、ここです。でこれまたちょっと氷結作っといて、終わった。I see why my sons fell to you. Even this lesser version of you. But I am not my sons. And your boy, all father have plans for him. お、おいったー。There's the god of war. Consider your blood debt paid. He's seeing you. Ossoshii teki da. Told you he'd make it. Kratos, it's Sindri and Brock. Oh, 久しぶりだな。 Go now. Odin is with Atreus.要するに武器屋さんですね。アトレスの待つ家に戻るということで、通る、ちょっと通る見ようか。通るってとこだ。情報敵か。通るとその兄弟バルドルは大きく異なる。バルドルは相手を傷つけ続くたに荒々しく戦うが、トールは冷静だ。トールは苦痛を与えるために戦うわけだけど、戦いそのものに飢えてる。ああ、なるほどね。そういうことで、だからやっぱお前の力見せてみろ。なんか、ね、心臓マッサージで起こしたりしましたからね。トールの渾身の一撃はこれまで味わったことないほど力強かった。ミョルニルはトールの力にのみ呼応し、その一人二人がこれまでトールとミョルニルによってもたらされたと、死と破壊を届かせる。トールは戦い半ばで立ち去ったが、結局つけずにいる方がお互いのためだろう。なるほどね。トールは戦士タイプなんだな。なるほど。さあ、登っていくか。ミョルノってハンマーですね。なんだっけ、トールが持ってたやつ。そうだよ、ミョルノってそうだよ、ミョルノル。知識。あ、そうですね、うん。人の一振り一振り、やっぱハンマーですね、さっきのね。うん、納得。トールの武器はミョルノル。ミョルニルか。忘れちゃった。お、久しぶりだな、ここもな。はい、これが、狭間の扉だったっけ。です、ここで、ワープする、まあ、トラベルパスができるわけですね。あ、ファストトラベルか。で、ファストトラベル違う。ファストトラベルとまたちょっと別だ。トラベルパスを、ファストトラベル。おい、バイヤー、そう。移動できるわけですね。
motherfucker from spying on you, or Raven pecking your house to splinters while you're asleep in. Nothing, that's what. You go get your boy. まあ心配だよな。誰かさんに用意させておくからの、誰だろう、誰かさんって気になるところですけどね。まずアトレウスが無事かどうか心配だな。これが確か狭間の扉だったよな。そう、狭間のもんだ。で、まあ、ここは移動できたということですね。さあ、無事かな？大丈夫かい？Brother！ あ、無事だったか。I was about to look for you. Are you hurt？ よかったよかった。無事で何よりだ。Are you？まあ、なんだかんだ言ってお互い心配してですよ、やっぱね。うん、それはいいことだ。What does he want? To, pay for the roof. それっぽっちで。He invited me to Asgard. アースガルズに。Did he? I couldn't hear once he went outside. I told him no. Obviously. Good.Why were you searching for Tyr? If I told you I was looking for him, you would have said not to. So you hid the truth from me. I wanted to tell you. I really did, but now that you know, there's something you should see. No. Just trust me, you'll want to. Trust! You have broken my trust. Then let me regain it. Let me show you what I found.Besides, we haven't seen the last of Odin or Thor. And clearly they can just walk in and blast holes in our home whenever they want. There's only one way to get them off our backs. And I think I know how. Sir. お、ブレイスオブカオスだったっけな。装備したぞ。装備、防具と装備は生存に関わる。防御は敵に与えるダメージに影響する。筋力などのステータスで攻撃させる。これ大事ですね。とりあえず情報は何がいいかな。これ、片当てか？片当て、胸当て、胸当て、片当て、どれか。あ、胸当て、どれがいいかな。によって筋力、防御力が変わってくるんですよね。どっちがいいかな。防御力、固めようか。これが、筋力3、防御力なので、これを使おう。で、ステータス上昇した今こそリバースをカスタマイズしよう。で、完了して、で、武器メニュー。こっちか。リバースメニューを開く。で、パーツスロット。これで、あ、少し、アップグレードできるんだ。筋力が上がる、ちょっと上がるんだ。こうやってこう、カスタマイズ、パーツを変えることによって、いろいろね、アップグレードするわけですよね。これ絶対大事です、これね。で、生存ヘルプを確認できる。これね。筋力。まあ、それぞれアイコンがね、この筋力防御とか、ルーンとかね、ルーンアタックの威力と属性ダメージの増加とかありますよね。すごいわかりやすいね、今回な。よし、準備完了。
Go. And keep the change, you bastard! で、アトレウスの後を追って森に行くというクエストが終了。オーディン。知識。それじゃない、なんだっけ。情報か。人敵オーディン。オーディンも奴の息子同様、我らの家に訪れた。奴はバドルの敵討ちは望まず、代わりに和平と沈黙を提案してきたが、そしてアトレウスの注力を探しを中断しようと、私よりも息子の動向を把握していることに不快感を覚える。だが奴が沈黙と控えに和平を申し出た点については、ここに留めておかねばならん。他に望ましい策がなければ、手を飲んでいたかもしれない。だが奴がフレイヤーの身を脅かすのであれば、受け入れることなどできん。さすがにフレイヤーはね、まあ今とだって脅威であるけども、まあいろいろ助けてもらったからね、やっぱりそれをね、無にはできませんからね。プレイスカオ。ブーカオスを装備する。ついにね、クレイトスの本領発揮である武器が持つようになりましたね。これ戦闘開始ってことだ。はい、ということでございまして、今回動画はここまででございます。ご視聴ありがとうございました。また次回もやっていきたいと思いますので、一つよろしくお願いいたします。それでは、さよなら。